Le ua sau oe, ai te iloa oe, o le fia kāua ia. Ua ou ata le, Ua ou aka, ia. Ua ou ata o le fia, o le fia au ia malaga saofai. Ia ua alu ala fai mai, oh good boy. Ua fai konga la Ah, mea. lau fatua i o le, ia, vai oe son, faafofoga mai oe si ou atalii son. You still have many, many moons and years to learn. E te fiu, e te fia au, fai sau oe se kaili. Ale fai sau oe se kaili ma be yourself. Ai loa, ua te faataitai fua e la tauvalea atu ai ma lau ulupo i lau ulupo. Ma la tauvalea atu ai ma lau good boy. La tauvalea atu ai fua ma lau oh my good, fai sau oe mea. Ioe, alu pea e focus pea oe i le faatauga o au taavale ma seia oo i le taimi e fasi ai oe e se isi i au faatauga taavale. Ae aua e te vave sau i le fola a matou, e le o oe se tagata faasalalau. O oe o le faatau taavale. Ia, lena ua ou fai atu ae keep trying. You have about 50 more years na e kau up mai laia i le level lea e ma te talatalanoa atu ai. Ua ou kei le share, le share mai e tagata. Ia, o aka. Ou faapea sole, oh, son. Ia, o lau tala na, o lau tau na e tau ia oe. You're my son, you know. Koi kiki, keep trying, son. E o foi lai langa kamale lake kōrua. Pi e tau le vela e si tama. Pe e soso. Tou te fiu. Se vea ko lau kala lea le ia taua. Tou te fiu, tou te fia o mai e tau fai mai tou media ia e kau koe suesue mai ni lago o le HRPP ma le COSAP. Ah, fai mai le kala a le Tusi Paia, ai maoona e mamao le ala, e le i kaikai le paeaiga. E le i iloa outou, o le faatoa tausaga muamua le ia tau. E faifai uma tou taufaleaga e le i uma le 5 tausaga. Ai. O le eseesega lea o tatou. Do you know the reason na le i run out ai le ma faasoa mai le la 5 tausaga? Because it was all issues. Ah, Godfather? They were all issues. Sau ai luga. O le mea lea ua vaai atu ua amata mai outou. O le kaufale. Kaufale. E ki ngā ika riko ngā. Vaai. Kaufaleaga. O le kaufaleaga. O le mea foi la lea la tupu. Nganga e land ai Samoa, palasi aku foi ma le, ma le kusi iā oe. Fai atu foi aua e ke oso e fai le mea nga, aua o le taimi e ke i Samoa, e feoloolo si ulugalii le le ga o au le, le ga fai atua le. Ae ou te iloa o oe e le gata i lou alu atu e le na o au, a o le toatele o ma e fasi ai loa ma oe i le tagata i Samoa. O kama foi nei kau mai au i Samoa, kau mai au i Samoa, mo Andrew o foi ngange o le upo'o foi lea o Kaafa, ia le alii lea o Pulotu, a, o latou lava nei e fai ma kamoe, fai ma kamoe. Au atu ua le toe kamoe kama. O le aualii ia na fai nei ma o i Samoa, o i Samoa, o i Samoa. Ae manatua mai, na tasi lea tagata na faatalitali lelei mai ai, lea e fai atu lau tala i le paeaiga na tea nei. Na matua faatalitali lelei mai ai lava ia Laauli i Samoa i ana tau faaleaga na fai. I le taimi muamua faatoa tu le FAST muamua. Ae tou te silafia le mea na tupu? O i lea ou te fai atu ai, o i na matua matilatila ai lau vaai i le faagutugutu-lua o le atunuu. Na o na malaga ese a o Laauli ma Samoa ua malaga mai, le mea lea na malaga, le faatoa malaga ese mai lava e o e faafetaia le FAST supporters. Manatua e malaga ese mai ia le Laauli a le Malietoa ua o i Amerika. I think this is cool. Ae land i Samoa. Ae na iloa lelei e le alii lea, o le taimi e taunuu atu ai Samoa, ke iloa e mulimuli oo i le Tulafono ae muamua fasi faalelei e se isi i Samoa i ana taufaaleaga na fai i le Malo. Ae na silafia lelei e le atinuu ua malaga ese Laauli ma Samoa, nofo loa fai lana tama lea alu atu. Lea na ou maua taitai lava, na ou maua atu i totonu o le lava lea ia te au. Ou maua taitai atu lava le latou dinner, o ia o le atinuu o Limogi. Ae vaai ai, pei e vaai le iku na ua vaai ia matou. Te i lava lea ua sau fia lelei mai. Ioe, i le le lea le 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 aua o le tamaitiiti e ola pala-aai e fia e fia kama foi lele ma tautala le gutu, ae ola pula. E ola e ola pula foi lele e le se tagata e a. A o lana tama lea o le atinuu na avatua i Samoa i le taimi lena. Ioe. Kusa na koneki uma mai e le atinuu lea laku a lana tama lena i Samoa, ina ua ia silafia, ua malaga ese le susuga i le Laau i le Malietoa. O i ina na ou iloa mai ai, fai lava lau tala, ou te alu ese mai ma Samoa, ou fai atu, ka fiolae o le matua ta'i o le afi, e le toe mamao ae malepe le Vaega Faaupufai i le faipule lea. Ia lea e le i, e le i sese, e le i faga'i lava. Ioe. E pau foi lea o le tagata a sau e sau i inei e sau i ana faatalanoaga ma malaga mai fafo. Pau lava lea o le faipule e sau faaleaga malamalama mai Laauli, a la e latou te vaega. Sao lelei ia. O i gā ka iloa ai. Oh man, e sao ai Tuilaepa sole. Mea foi lea na tuli ese mai ai ma le HRPP latou. Ia, na maumau i tupe, ia lau faifai ua, le tupe foi lele le FAST lea na manao e vaelua. Ia, a te au vaelua o outou ni FAST. A lena. La e nofo Laauli ma le pakia o le FAST ae manao e vaelua. Ia lea la ua mama nei fe. O fea la ni tou supporters o atu? Le fesili la lea. Ua laga sa tatau la taatia ia le HRPP. A o oe lea ma lau sap, o fea la ni au supporters na o atu? O fea? Na pau le green lea na ou vaai ai na le green a Avele. Ia ma lau green lea ua fai atu i le taimi nei. Ah. O fea la? Pei mama e vaega e kau kau na lakou sap. O fea la ni tou supporters? O fea? Fea o i ai nei? Ua o, tulou a. I have no respect o ke aka. Fai mai le, fai mai le, fai mai le tau oono a nai tama ia lea, lea ua fai atu ai le faatau taavale leaga lea, lea ua a. Lea, lea masalo, leai ou te le, e le o au na ou fai atu e te ai aisa. Ua ou aka, ua ika mai ai ia te au fai mai ua ou fai atu e, e, e le o au na fai atu e te ai aisa, o lou ai aisa e tau solo mai i Ausetalia lau kulei aisa ma ngā mea uma o mea la e tapou solo mai e tagata i luga. Ou te ata la, ua matuai ita mai ai ia te au fai mai, fai mai o lou, mai vai le kau kalaikiki, mai le kau kalaikiki nei e oo i faipule. Tulou a. Tulou a lau faafofoga maua a Samoa. O faipule, o tagata na totofi atu e le atunuu. Ia se tūmatie a. Ae le aumaia lou le, e le aumaia le faipule e kaukava e fai ma ufi fatafata o lou le mafaufau i le atunuu. Ia, ia na o limoni la e, e uiga i ai le faipule. Ioe. Ae a tatou o i matai, te se i fai atu faafofoga mai oe aua o lou molioo o le molioo le taulia. E le taulia lou molioo o, le, o lou matai molioo. E te alu e amo puaa ma e alu e sala le lausului aua ia Siitagata ma le aiga sa Siitagata ma Fiame. Tusa o oe e te alu e ta lau fai ma fai luau ma... E le taulia lou suafa molioo i i i le nonofo a Samoa. Tulou lava, e taua foi o lea tatou te i ai i le faamamaluina o le vaiaso o le Gagana Samoa ma tatou i ai i le masina. E taua foi. O le molioo lea, e le se molioo mai Faleapuga lea e faalupe o le koo o le fua. Ioe. Molioo taua la lea i Faleapuga, tofiga. A o tua i Lotofaga, ia, na o le maua o faleupolu pau ngā ma tulou si tagata ma a o lea ou te talanoa faamatai ma suafa. So o le tamai fasi molioo lea, e mosi e le taulia e, lea ua ou fai atu. E le taulia lou, lou lena matai, atonu lava e aoga i totonu o, o le tou nuu, ae e te le tautala, e te le osooso ia Samoa, e leai sou tofiga ia Samoa. O nai suafa foi o matai ia e te talanoa mai ai, lea e te tago e faaviivii mai lau tama lele o Lealailepule, e tutusa lava le lou o lua matai e le taulia. Ia, o lua matai, e le ni matai taulia pe a nonofo Samoa. So a talanoa atu la tama matutua ma suafa tetele, ia, ona listen lea fai mai a ia, a, fai mai a ia, ia makama o Elevisi, listen to the teacher. Ai, lei a kaua. Lei a kaua le sa ma lei a kaua le kaua, o kupu ia o Magogo. Ioe, Asiaka, o le makua o le Alataua, e ono i ai Pule, e fa i ai Kumua. O le matai e tautala e see so o se mea lava e saofai i luma, e saofai i le tala. O lou matai, a talanoa vaa manuao, ai ae lea o se lausului e te nofonofo lelei ai i lalo o se fai ma faatali sina uma ilo e avatu. E ua ou talanoa faamatai, a ta oo i le matai, ta te le fetoetoegai e ke, ke faasaga i o le ke tou te ai faatasi tamaiti i o le le taulia lou matai. A omai le fola o le au faasalalau, ia, alu e faatau au taavale, aua e te osooso ma e tasi lava le vaai a le atunuu matua e fia pei o au. Aua e te fia pei mai o au nei te i ua ou au tele. Faaletonu ai lou aiga. Ia, ua e iloa. Ia. E sao lelei. E lena. O le mea lea na fou ai mai le tagata vaai atu alii pei a oe, faapea o oe le la. O fia au. Ae mase a solo mai tua. Oh my good boy. E leaga le loto ae fia. Ae fia oe. Wanna be like me. Okay, son. You have many, many more years to practice.